Pangupaya nincapang kawagedan guru malarapan antuk seminar wiadin trainer of trainers kajantenang kirang kauratiang pemerintah. Pangupaya midabdabin kawagedan guru mabuat kalaksanayang inggiang ring keilmuan wiadin metodologi. Paling tidak Pangurati Pendidikan Made Gede Putra Wijaya maosang, becik kaonnyane pendidikan majanten nenten mapaiketan ring pamargin pangajah-ajah wiadin baha ajar kemanten. Nanging taler mapaiketan ring pangupaya mecikang bobot wiadin kawagedan guru inucap. Profesionalisme guru prasida kakardinin malarapan antuk ngwentenang workshop, penataran wiadin trainer of trainer sane salami puniki katureksain kirang kauratiang pemerintah. Antuk punika, pangupaya mecikang bobot pamekas ring kualitas saha kualifikasi patut kalaksanayang. Pangupaya sakadi punika mabuat pinaka panyegaran, inggian ring keilmuan wiadin metodologi, mangda nganutin ring panglimbak pendidikan saha regulasi. Sumber-sumber belajar salah satu selain buku dan guru itu sendiri kan mesti harus dilakukan semacam, apa namanya itu, peningkatan kualitas itu. Bahwa profesionalisme guru itu kan bisa didapat paling tidak dengan cara-cara melakukan trainer of trainer. Jadi melakukan upgrading, melakukan semacam workshop terhadap guru itu sendiri. Sementara ini pengamatan saya melihat hal seperti itu kurang mendapat porsi ya, kurang mendapat perhatian oleh pihak pemerintah. Oleh karena Made Gede Putra Wijaya ngaptiang pamargi sakadi workshop, seminar, wiadin trainer of trainers, mangda prasida kalaksanayang pemerintah pinih alit ring awarsa apisan. Suparyana, Bali.